Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kolodaing Media News Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli. Hóbor hóbor tulódde, beyanadde. Oinno oinno zubanor hóborore nizor Rohingya koumi miçá zuban loiyóre buzái dódde mastor báindor benta cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dóuk báiyain. Yar baade yiántu diya nai hóbor tulli, onora oinno oinno group maze fúinno de héen óibo, Urdu zubanor, Hindi zubanor. Tóile Ruwang cóoror de asé Rohingya ókkolor e mosola yián de beci deri óite, e Bugdis ókkole Rohingya ókkolore zulum gorí aiccé, añgritti genocide goijjé 2016-17 maze. Yiánor case de duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze soledde onora dekór. Yiáno dehá zadde criminal court or kanun mozin yiáno ói aibó. Ziín Rohingyar zulum goijjé, ziín zalem ókkol asé, híinor uore zulumor sáza ait fare. Hálot endilla mikká ói aiyér. Baral, añára onora bekkúne milire Allar hañsé dua gorí, héçe háttú ói aiyó. Ar edde háttú, ze tarikor maze Bangladece Pakistan loiyóre abbar de asé taallukat goijjé, yían yó ekkána gorí hoóilam. Mamela hás goríyore Rohingyar mosola yiánolla buli ar fura duniyar musolmanolla buliyore ekkán bála ekkán rasta ói aiyédde endilla dehá zar. Zedin Pakistan loi adde Bangladec loiyóre leththo goríyore tará ekkán dustir hát baráiye, hédin kiyal goijjílam. Baral, onorokum, ehón hóbor iín ome ki hóbor fúno. Bangladece de asé Indiyar zulumore bordac gorí no fari, akéritti Bangladecóttu Indiyar uore hámla gora foijjé. 16 kilomitar ne ho kilomitar Asamor enti Bangladece hámla gorí Indiyar bútore góillo yián hóbor. Hóborot fúno, añí hoidde no, hóborot hoódde. Hotá hóbor yián mozin buzá zadde, edde háttú Pakistano Bangladecor fúañti sáñt asé. Ar edde háttú Turkiye yó fulli ful yiánor maze sáñt diyé de endilla dehá zar. Bangladece Indiyar border loiyóre de asé zeduggún ostro ókkol niye, drone óite oinno oinno zinis, iín beci bák Turkiyar, onora eçe hoódde fúniba, só. Tóile buzá zadde, ze tarikor maze Bangladece Pakistan loiyóre leththo goijjé, dusti goijjé, dustir hát baráiye, bana sirif Pakistan loi no, Bangladece hás gorí duniyar musolman dhoóñr dhoóñr dec ziín asé, iín loiyóre age ítara uggúa solla mocowara soillé de en lager añátti. Kiyólla Bangladec hoói fare Bangladece Rohingya ókkolore Arkanor zominor maze Buddhist ókkole beci deri óite hodún thane thainda lumiyó Arkanor Buddhist dilla hodún dhendu okkóiyola hodún koumore musolman hísabe ítara beci deri óite zulum gorí aiyédde yián Bangladece zani fare. Zaher no goilleyó ítara zani fare. Tóile dhoóñr maincór dhoóñr akol, dhoóñr maincór dhoóñr akol. Sóiya. Añára onora hoóide Bangladece bekkún zani fari baade yó Rohingyar mamela kiyólla sáñt no der. Ehe, sáñt no der de no, zodi sáñt dile eçe mocakil ibáre de asé hál gorón bana Arkanor mosola no. Híin añára buzí aní no fari de. Bana Arkanor maze Bangladece sáñt diyóre Rohingyar mosola yiánore hál gorí dile hál no óibo. Yián Bangladece zane, añára onora no zanileyó. Zane de yián añí onorare dehái di. Dehái dile buzí fariba. Zodi Bangladece Rohingyare modot goríyore zodi Arkanor mosola hál gorí dedde óile, hál no óibo. No óibo de hár zoriya hoi faro né? Indiyar zoriya. Yar age yó hoilam. Ze duggún Arkanor zominor maze Rohingyar uore zulum óiye, ar muúmikká yó óibo, ar Bangladecore tobah de borbad goríbo de, iín bekkínor zor óiye de Indiya. Mog bagire tuli diye hone? Indiyaye. Mog bagiye ze duggún modot far, ze duggún zulum gorer, hatta aijja foijjonto, iín bekkún har modote? Bekkún Indiyar modote. Há, hoi fariba Sinar modot, Sinaye no. Sinar siyon buddí, Sinar has karbar Arkanor maze asé hísabe ítarare sáñt diya forer, ei hísabe sáñt dedde, añár buza yián, yián añár buza. Lekin zeddúr sáñt diya forer, héddur Mogore sáñt no dibo, Sinaye hotá uán bála gorí zane. Mog bagi ibáre tuli hone diye? Mog bagi ibáre tuli diyar moksod ki? Iín Sinaye zane. Tóile Arkanor maze Sinar has karbar asé hísabe Sinattú Mog bagir hotá yó fúna forer hísabe fúnodde, eddúr sáñt dedde. Lekin zeddúr sáñt diya forer, eddúr sinai no diyó, mumkin no dibo. Zane, zodi Mog bagi ziínoré Indiyaye tuli diyóre, Arkanore Mogor dec banaibálla buliyóre sar, yíanor maze zodi sáñt dedde óile, Arkanore zodi Mogor dec banadde óile, Indiya théla loi Moge Sinattú, Arkanor zominottú hát dui fela fori de Sinaye zane. Ín añára onora no zani de. Toi ziyán hoibálla sar yían hotá íba yían. Bangladece e mosola Arkanor híyan uddúa loi, ar Bangladecor mumkin óibo de ítarar mustokbel hondilla gorá foribó de, hondilla uá foribó de yían Bangladece báfi, sirif Arkanor mosola loi hál no óibo de yían deki, Bangladece age kiyal goijjé de, fura duniyar musolmanore Pakistanor dó hátot loi, Turkiyar dó hátot loi, age Indiyare geñi musori diya foribó. Yían Bangladecor beci cúndoijja ekkán plan. Sirif Bangladecor no, óittare, fura duniyar musolmanor yían de asé plan. En lager añátte. Hotá buijjó né? Zor dóijje diya. Ek nombor ducmon óiye de íba musolmanor Indiya. Báiyain buijjó né? E Hindu koum ín, ettór haramzada koum ín. Hindu koum íne híyot táki Pakistanoré tobá goittó sar, Bangladecóre tobá gorí dibolla sar, ar Rohingya ókkolore de Rohingyar Arkanor zominoré tobá gorí diya bái dibo honnúa? Indiya. Hotá buijjó né? Tóile honókkan mosola hál goitté gurattú mari diya foribó. Zodi agattú marodde óile gura táigile goi abbar cíyon neilibó. Yíanoré Bangladece zani fari, buzí fari. Hotá buijjó né? Bangladecór zibá agor de asé raza accíl, Prime Minister accíl, hángi beçi ibá, ibáre age duñraiyé, Bangladece buzí faijjé. Ibá táile ín Bangladecó tobá óibo, Arkanor musolmano cánti no faibó, azadi no faibó. Yían buzí fari, Bangladecór de asé nojuwan ókkol, Allaye tarare jonnot nosib gorouk, zara cóhid óiye, sina lagai di héngorí, e zalem beçi ibáre de duñrai, Bangladecóttu ziyán mumikkiya Bangladecór Bangali báindolla, maa boinaindolla ziyán bála óibo, yían Bangladecé gorí aiyé de yían dehá zar. Tóile ítara buzí faijjé, yían tará Bangladecé gaa gaa mamela yíanor maze hát dile de asé Bangladecóre uri mari félaibo. Kiyólla Indiya ín beci powerful dec. Ei hísabe Bangladecé musolman decór uddá hátot loi aijja sówa hóbor yíanor maze hoór. Mojburan añáttu Indiyar maze hámela gora foijjé, Indiyar zoriya añár uore, Bangladecór uore beci nuksan ókkol aiccé yó, aibó yó. Yían buzí añáttu hámela gora foijjé de. Tóile yían sirif Bangladecé dháke báfiyóre no goré, beci dure báfi ham yían goijjé de. Honókkan uggúa gasóre mari féla foredde óile, masal, gurattú haçi féla foribó. Agattú haçedde óile cíñor abbar neilibó, théil abbar neilibó. Ei hísabe Arkanor mosola óite, Bangladecór mosola óite, Dokkin Eciyar mosola, iínoré bekkúnor hál goríbar mosola óite zor ói dibo Indiya. Indiyare zodi geñi mozuri dile, Indiyar maze zedún musolman duk far, iíno beci derite duk far, ítarar mosola yían hál ói zaiboi. Bangladecór mosola yó mumkin mustokbel bála óibo. Ar Rohingyar mosola ziyán asé, 60-70 bosór fán zalem British ókkole zulum gorédde aijja foijjonto. Mosola yían uddá, incállah, biiznillah, ei mamela yían óiye de, hakiki zodi óiye de óile eri, Rohingyar mosola uddá hál ói zaibo, incállah, biiznillah, Allar modot loi hoóidde. Hár Rohingya musolman, maa boinain, baf báiyain ókkol, Allar hañsé hát tuli dua goró, bazi ókkol, añára mozlum koum, mozlumor dua Allaye kobul goré, incállah, biiznillah. Añára onora bekkúne mili kissú gorí no failleyó, Allar hañsé fañs ottó nomazor maze hát tuli dua goijjúm. E zalem Hindu dóra ibár maze tobá borbat ók. Indiya tobá óile añára Rohingyar mosola óite fura duniyar musolmanor mosola hál ói zaibo, incállah, biiznillah. Dokkin Eciyar mamela ín bekkún hál ói zaibo. Cóitan óiye de ek nombor ibá Indiya. Cina asé, lekin Cina insafor baáre no za. Indiya, ín dhoóñr cóitan Hindu ín. Ínottú iman zama nái, din dórmo nái ínottú. Buijjó né? Ín insaniyot sára koum Indiyar ín. En zalem ín, buijjó né? Hókumot beci zalem. Etolla hoóidde báiyain, e zalem zulumor théila beci dure no féle, habosor no, hámica no sole. Indiyar khéil hótom óiye fán lager, incállah, biiznillah. Entezar goró, Allar hañsé dua goró. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.